Persiapan 3, 2, 1. Tarik. Buah. Tarik. Buah. Tarik. Buah. Tarik buah, tarik buah, tarik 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 buah.
Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah. Tarik buah.
tarik, buah, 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 tarik, buah,
Tarik. Buah. Oke.